Dremm guzh Excalibur gant Paol ar Meur. Lodenn gentañ. Brest, penn-kentañ miz Genver 2079. Lezenn ar vachelourien. Aziliz Tredan Nornevez eo ma anv, enklaskerez diouzh ma micher e ti-polis ar gêr. Daou seurt tud a zo o vevañ em bro. Ar vachelourien hag ar re zistudi. Ar vachelouriezh a ro gwir da gemerout perzh e dilennadeg ar gannaded ha graet 'vez lezennoù ar riez evit ar vachelourien hag o familh hepken. N'o deus ket ar re all d'ober gant al lezennoù-se pa vezont kenetreze. Lezet e vezont da noazout an eil ouzh egile, d'en em lac'hañ an eil egile zoken, evel ma vez lezet al lern da redek war-lerc'h al logod hag ar sparfelled da lapouseta. Emañ ti ma zud e-kichen ma hini e straed an Nor Nevez. Ur c'hoar hag ur breur am eus. Barnerez eo Mona, ma c'hoar, diouzh he micher. Dimet eo gant kannad ma c'harter, ar Grugell, Izidor straed ar C'hastell. N'ouzon ket petra eo deuet Alan, ma breur, da vezañ. Nac'het en doa tremen e vachelouriezh daoust ma oa un den eus ar re speredekañ, barrek war meur a dachenn, war ar skiantoù teknikel nevesañ peurgetket. Aet eo da chom en ur c'harter annezet gant tud distudi moarvat. Un adverc'h em eus abaoe bloaz, Katell ar Vali-Hir he anv. Ur grennardez eo, merc'h emzivaded tud distudi. War dec'h e oa pa 'm boa graet anaoudegezh ganti. Aet e oa da repuiñ en ul liorzh foran on kustum da lakaat ma c'hi da redek enni da serr-noz. Tamalodet e oa en ul lochenn goad bet savet gant bugale ar c'harter. Du e oa he c'hroc'hen. Reiñ a reas din da c'hoût diwezhatoc'h e oa deuet he zud-kozh deus enez ar Reunion hag e oa o gwrioù koshañ en India. Edo o krenañ gant ar riv, gleb-teil e oa he sez skañv war he c'hein. Redet he doa d'an daoulamm pell dindan ar glav a-raok kavout ar goudor-se. O ouelañ e oa ha truez em boa bet outi. Petra zo c'hoarvezet ganeoc'h ? em boa goulennet ganti. Emañ tud ma c'harter o klask ober ma stal din. He doa respontet din etre div zifronkadenn. Dont a reas a-benn da zanevelliñ an darvoud din dre ar munud. Dic'houzouget e oa bet he zud gant laeron a-greiz ma oant o tistreiñ eus burev skoazell ar re dibourvez gant al leve dister a oa bet roet dezho ennañ. War-lerc'h an darvoud e oa bet lojet ar grennardez gant ar c'huzul-kêr en ur c'hendi emzivaded, en ur c'harter hag a rae ur strollad tud brizhkredennus al lezenn ennañ. Ur c'hazh bihan he doa, ur c'hazh du e vlev. Siwazh e krede da dud ar c'harter e veze digaset ar gwalleur gant ar seurt loened ha lazhañ a raent kement kazh du a zeue war o ziriad. Evit mirout bev he c'hazh e tivizas ar grennardez livañ e vlev e melen. Ne oa ridoj ebet ouzh prenestr nemetañ he lojeiz ha gwelet e voe ar pezh edo oc'h ober gant un amezegez. Kerkent e teredas ur bodad tud e fulor. Aet e vefen keit-all ganti ? Em boa goulennet, souezhet un tamm mat rak n'eo ket un torfed e kevredigezh ar vachelourien kaout kredennoù disheñvel diouzh re ar muiañ-niver. A-dra-sur he doa taolet en ur dorchañ gant he milgin dantelezh an daeroù a zevere war he dremm voan. Kastizet ez eus bet unan eus ma amezeien evel-se gant ar re-se, daou zevezh zo. Pedet e oa bet d'ur friko met siwazh ne oa ket e wreg evit dont gantañ, ken klañv ma oa poull he c'halon. Ha respontet e oa bet dezhañ ne c'helle ket bezañ degemeret rak hep e wreg e vefe 13 kouviad ouzh taol, ar pezh a zigas ar gwalleur. Roet en doa ma amezeg da gompren ne rae forzh eus se hag e oa lu seurt brizhkredennoù. A-walc'h e voe evit lakaat ar re all e fulor hag e veinata betek ar marv. Lavaret 'oa dezhi e c'hellfe tremen an noz em zi. Met ken fromet e oan gant he selloù karget a dristidigezh ma ne voen ket evit he lezel da vont kuit an deiz war-lerc'h ha diouzhin pelloc'h e voe adverc'het ganin. Pa oa deuet evel-se da vezañ un den gwarezet gant lezenn ar riez, ne c'helle ket he enebourien strizh o spered noazout outi ken. Met lezet e vez ar re zistudi da vont war an tiriadoù emañ ar vachelourien o chom enne. Adkavet e vin deiz pe zeiz gant ar re a glask ober ma stal din, he doa lavaret p'em boa roet da c'houzout dezhi ne oa ket he buhez en arvar ken. Ne vezont ket lezet da noazout ouzhomp hag ouzh hon endro bevañ avat. Gouzout a ouzout e vez kaset dronoù evezhiañ da nijal e pep lec'h. Liammet eo ar binviji-mañ ouzh urzhiataer kreiz ar riez ha kastizañ a reont kerkent an disterañ torfed graet gant ar re zistudi a-enep an dud hag al loened gwarezet gant al lezenn. N'eus ket da glask kas seurt torfedourien dirak al lez-varn evel ma vez graet gant ar vachelourien pa vezont tapet o terriñ al lezenn. Programmet eo bet an dronoù evit o fulluc'hañ gant ur skinlazer eus ar re greñvañ. Em boa lavaret dezhi pa zeue anat din e oa dianav dezhi karg resis an dronoù evezhiañ. Petra bennak he doa gwelet seurt mekanikoù o vont hag o tont a-us dezhi abaoe hec'h amzer gentañ, bemdez pe dost. Ur benveg a vo lakaet ez korf, emañ ouzhpennet. Ur benveg elektronek hag a vez graet an eil mat anezhañ. Pa vi en arvar e servijo dit da c'hervel sikour dronoù ha biskoazh ne vezont pell da zont. Ar mekanik-mañ eo a ra an diforc'h etre ar re gwarezet gant al lezenn hag ar re all. Klask a rin ober ur vachelourez eus Katell. Ober a rin ma seizh gwellañ evit se. Kerkent hag adverc'hed e oa bet kaset ganin da skol wellañ ar gêr. Koustus eo ar c'hentelioù enni met talvezout a reont an dispign. N'eo ket gwall aes he boazañ ouzh reolennoù he buhez nevez. Unan anezho a zisplij kalz dezhi zoken. Kustum e oa da zibab he dilhadoù ha ne gompren ket perak ne vez ket lezet ar vachelourien hag o re d'en ober. Ret eo d'ar baotred gwiskañ pep a grez ru ha d'ar merc'hed pep a grez melen. Ur c'hrez skañv pe dev hervez ar mare eus ar bloaz hag a ziskenn betek an daoulin, gant ur gouriz lêr gwenn en-dro d'an dargreiz. Votet e oa bet al lezenn-se gant o c'hannaded evit lakaat an dud da zerc'hel soñj dalc'hmat emaint o vevañ en ur gevredigezh kevatalek, em boa lavaret dezhi. Met lezet e vo dit ar frankiz da wiskañ da zivesker ha da dreid, da fichañ da vlev evel ma'z po c'hoant, ha pa vo re c'hleb pe re fall an amzer, e c'helli ivez lakaat ur vantell hir pe hiroc'h war da gein, gant ma vo homañ a-liv gant da grez.